Nika gelo qom, der û cîran, derezanê, werezanê, xalênê, birazanê. Dewro viren vêrd ra şî. Se vatêne, vatêne heywax, heywax. Heywax, heywax vêrd ra şî. Goj ke sanay ro, ma domon vîme, şîyêne se kerdêne zonna? Şîyêne binê gozu. Goj sanne ro, kerdêne top berdêne, ma domonu anîya wişîre guretêne xo dest, se kerdêne zonna? Ana puro gozu nîya estêne ser, vatêne basaq, basaq, basaq. Aha, nîyade. Naye ke ma dî, yê ma vî, zonna? Nîyade kakilê mi dîye. Pur sara kerd, na kakila. Ya biyarne. Ha, kakila. Na yê min a. Yanî domonu se kerdêne, vatêne basaq, basaq, basaq. A pur nîya estêne ser. Basaq, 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 basaq. Goze ke dî, yê dîne dî. Ama ma ke goj dîyêne, ma hen ke sa bîyêne ke. Yanî dîna bîyêne yê ma. O dewrê rê vêrd ra şî. Xatirê ay nêmend. Yanî ne xirmaçek mend, ne basaq mend, ne kewrayîye mende, ne misayîvên mende, ne dostên mende, ne lozimên mende, ne cîranên mende. Of! Yena payîz. Nîya her çî bî çeqer, her çî bî husk, hol, vilê şaro şî. Se vajîme?